Ça va être ta combi? Ah non, c'est roulé, là, le refus. C'est un peu ça. Everything but you. Laisse tomber, ça y est, il a dégoupillé, ça va être comme ça jusqu'à la fin maintenant. Quoi que ça touche grave. Tu laisses ta main libre, la main gauche, exactement, voilà, c'est parfait. Parfait. Impeccable. Justement, il faut que ça s'adapte. C'est un truc de dingue. Pour pouvoir marcher. Vas-y, boum. Attention, ça glisse. Calme le pied, vas-y, mets-toi sur le bien. Il y a plus sur moi. Vas-y, vas-y. Vas-y, vas-y. Le dernier qui a fait ça, il m'aura dit. Ouais, c'était vrai.